Roman Catholic RC te in ah Mary pen vantungah kila to hi ci mawk uh ahih manin, tua vai tawh kisai simpiakna pen i video etsaihna sungah limtakin ah nei khin dikdek zo i hih manin a kuamah kimciat in ah tel khin dingin kilamen ta hi hang. Tua ahih manin tuni in ah i video bisaihna sungah bang genkhia nuam leuleu i hiam cih leh, i sanggam RC Roman Catholic te mah in ah bang gen leuleu mawk uh hiam cih leh, hih Mary pen vantung kumpinu suak hi. Mary pen vantung kumpinu ahi hi ci leuleu mawk uh ahih manin, tua vai tawh kisai hih bisaihna sungah limtak mah in ah tai dikdek sa mah in ah a kisinpiak nuam leuleu i hi hi. Roman Catholic RC te in ah Mary pen vantung kumpinu suakin vanglian tokhom tungah tu-in kumpi lukhu kikhusak hi ci-in ah genkhia ta zen uh hi. Tua ahih manin hih thu pen man maw, man lo maw cih ei tapidawte in i telkhiat theih nadingin Lai Siangtho phenin Lai Siangtho tawh tun a taih ding hi ta hi hang. Vantung kumpinu cih tawh kisai in ah Lai Siangtho bukpi bu 66te sungah mun nih kiau bekah na ki-at hi. Jeremiah lian 7 a neu 18na le Jeremiah lian 44 a neu 17 panin 29na sungah na ki-at hi. Jeremiah lian 7 a neu 18na simpiak masa ding hi hang. Naupangte in singtomin a pate un mei tawh uh a, nupite in a nusiat uh vantung kumpinu ading mohbawl nading an nelmek uh a, kei hong hehsak nadingun pasian dangte dawn dingin lenggahzu tawh biakna a pia ta zen uh hi. I theih ding khat ah Israel mite in ah milim biakpiakna tawh Pasian se-in Pasian hehsak uh hi. Ute naute, Jeremiah Lai Siangtho in ah vantung kumpinu a cihte kuate hi peuhmah ding ahiam cih leh, Mesopotamia te pasian ahi Ishtar pasiante, Kanaan mite pasiante, Babylon mite pasiante, Assyria mite pasiante ahi Ashtoreth pasiante, Astarte pasiante, Molech pasiante a genna ahi hi. A limah i muh mah bangin ui lah a bang, bawngpi khawng lah a bang zel hih milim viavuapi pen sumngo tawh a kipawl Kanaan mite milim pasian Molech ahi hi. Hih lai-a i muh Kanaan mite milim pasian Molech pen a sung hawm hi. A nuailam en suk lai lecin a vang khat mu ding hi teh. Tua a vanna munah meiphual deih takin ci uh hi. A sawt loin tua milim pen hong sa mahmah in meikhuk sungah sik tul em bangin hong san lela tak ciangin Kanaan mite in a tangekte a hingtangin siampite tungah va pia in, tua siampite in ah naungek a hingtangpi in tua a sa mahmah milimte i khut tungah va lumsakin tua bangin meihal biakpiakna pia ta zen uh hi. Hih naungekte kahna awging a nu le a paten a zak theih loh nadingin tua naungekte tua milim khut tungah a kikoih khit phetin milim bia siampite in ah pengkul le khuangte pen gin ngaih phatakin ah tum uh hi. Hih bangin milim bia Kanaan mite biakna gawpgawpte pen Israel mite na lengin hong zuihpih in, hong zatpih in, hong tuhkhuh kei mawk uh tak ciangin Pasian hehna pen denin siktu san lela bangin Israel mite tungah Pasian hehna pen san lela in so cihtakin so in khuliang hi. Heh lua cihnopna ahi hi. Paganism i cih tak ciangin ah piansaknate pasian a nei, pasian tampi tak nei cihnopna ahi hi. Ei tapidaw thu um piangthak Pasian tate in ah i lungsim sungah i na vom tawntung ding thu ken bang hiam cih leh, khikhinna cih khawng maw, mawngkung peuh, gul peuh, bawngpi peuh, suangtum peuh, gunpi peuh, tuipi peuh pasian a nei in a na bia Hindute hong na patkhiat hi ta zen hi. Israel mite in ah hih milim bia Kanaan mite biakpiaknate zuihpih zatpih a tuhkhuh in tua tawh tunga a nungta pa Pasian hehsakin se-in Pasian hehna a sosak mah bangin thuzui mi, thuzui mi, thuzui mi a kici hih Roman Catholic RC te in zong hih bangin milim biakpiakna a nei, milim a bia Hindu mite i biakpiakna khat ahi khikhinna cihte khawng pen zuihpih zatpih a tuh khu in tua tawh RC Roman Catholic te in a nungta pa Pasian i lungsim pen ek liam in, ek kham in, Pasian lungsim nawngkaisak hi. Pasian a hehsak, Pasian lungsim lungtang a ek liam, a ek khamte pen Roman Catholic RC te ahi hi. No Roman Catholic RC te na hih hihna khawng tawh Pasian lungsim pen ek liam ek kham hi uh teh kong cih tak ciangin, tua na hih hihnate uh tawh Pasian lungsim pen na sak mahmah, dahsak mahmah hi uh teh kong cih nopna ahi hi. Kong it sanggam RC Roman Catholic te aw, bangtan vei hih hih hihnate khawng tawh Pasian lungtang na sak lai ding na hi uh hiam? Pasian lungtang ek kham lai ding na hi uh hiam? Bangtan vei Pasian dahsak ding na hi uh hiam? Tunin ute naute, kikhel hun lo ta ve, kikhel hun lo ta ve. Leitungah pasian tampi tak a na nei, Pasian piansaknate pasian khawngah nei in a na bia gawpgawp hih Hindu mite i biakna khat ahi hih hihnate in a nungta pa Pasian i lungsim na sak, dahsak, ek liam ek kham ahih leh tuni a kipanin a tua hih hihnate peuhmah hong tawpsan, hong khawlsan unla, tua khite mahmah zong hong bottat gawp mang lel un. Pasian lungsim a hehsak, Pasian lungsim a na sak ahih nak leh tua khite bottat gawp lel ding hi hang. Amen. Tua ahih man Lai Siangtho Jeremiah lian 7 a neu 18na in a vantung kumpinu a cihte pen dawite a genna ahi ve. Kanaan mite milim pasiante a genna ahi ve. A khai le tuna vantung kumpinu cih tawh kisai Lai Siangtho Jeremiah lian 44 a neu 17 panin a 29na siksan in a kikumsuk leuleu ding hi hang. Kamsangpa Jeremiah in a Egypt gama om Judah mite pen khauh takin a na tawng na tai na thuhilh hi. Bang hangin a hih milim biak Kanaan mite biaknate peuh zuihpih gawp mawk na hi uh hiam? Tua hangin Pasian nak heh lua mahmah ta ahih manin tua biakpiaknate zuihpih nawn kei un, a tuh nawn kei un, zatpih nawn kei un, khawlsan un, tawpsan un ci-in thuhilhin a na tai tak ciangin Judah mite na hih kamsangpa Jeremiah pen awlmawh peuhmah lo, a thugente thusim peuhmah lo uh hi, ci-in Lai Siangtho in a gen hi. Kamsangpa Jeremiah in a Egypt gam sunga om Judah mite a na tai tak ciangin Judah mite na kamsangpa Jeremiah pen bangci dawn kik nilnel uh hiam cih pen Jeremiah lian 44 a neu 17 panin a 29na a sim ding i hi hi. Ahi hangin ka ciamsa uh bangin kote, ka pute, ka pate, ka kumpite uh le kumpi uliante in Judah gam khuapite le Jerusalem khua kongzing lakah ka hih ngei uh bangin vantung kumpinu kiangah paknamtui halin tuidawnna biakna ka hih zaw ding uh hi. Bang hiam cih leh ka tua cih uh ciang an tampi ka nei uh a, hau in gimna zong ka thuak kei uh hi. Ahi hangin vantung kumpinu kiangah paknamtui halna le tuidawn biakna ka hih nawn lo uh a kipan bangmah ka nei nawn kei uh a, namsau le kial in hong that lum zawsop uh hi, a hong ci uh hi. Nupite in zong vantung kumpinu lim a sun dingin moh bawlin paknamtui halna le tuidawn biakna ka bawl uh ciang ka pasalte uh thukim lohpi a bawl ka hi zenzen uh hiam, a hong ci uh hi. Tua ciangin tua banga a hong dawng kik papi, nupi a kipan mi khempeuhte kiangah Judah gam khuapite le Jerusalem khua kongzing lakah note, na pute, na pate uh, na kumpite uh le na kumpi uliante uh a kipan gam sung mi khempeuh in paknamtui halna na bawl uh ciangin Topa in tua pen a phawk losa na hi uh hiam, a ngaihsun losa na hi uh hiam? Topa in na hoih lohnate uh le na bawl uh khelhna kihhuainate hangin no hong thuak zo nawn lo hi. Tua ahih manin tuni mahmah in zong na gam uh gamlak suak khin a, mite kihamsiatna suakin kuamah teng nawn lo hi. Note in paknamtui halin Topa tungah mawh tham loin, Topa thu mang loin, ama thukhamte, a ngeinate, a hong thupiakte zui lo na hih manun tuni mah in zong hih gimna note tungah hong tung ahi hi, ka ci hi. Tua ciangin mi khempeuhte kiang le a diakdiakin nupi khempeuhte kiangah Topa kammal ngai dih un. No Egypt gama om Judah mite khempeuh aw, vanglian Topa Israel mite Pasian kong gen in ah, Note le na zite uh na khut bek uh tawh na sep uh hi loin na kam mahmah uh tawh vantung kumpinu tungah paknamtui hal ding le tuidawn biakna piak dingin ka kiciamna sa uh bangin ka sem taktak ding uh hi ci-in na gen khin zo uh hi. Tua ahih leh na kiciamna uh kipsak ta unla, na kiciamna uh bang sem dih un. Ahi hangin Topa thugenna hong ngai un. No Egypt gama om Judah mite aw, en un, Topa in kong ci-in ah, Egypt gama om Judah mite khat beek in Topa a nuntak bangin ci-in ka min zangin a kiciam nawn loh nadingin ka min lianpi tawh ka kiciam khin zo hi. En un, keimah in amaute tungah hoihna tun lo in siatna a tun nading ka bawl ding hi. Egypt gama om Judah mi khempeuh a namsau le kialpi tawh si ding uh a, khat beek a suakta kei ding uh hi. Namsau tawh thahna thuak kha lo mi tawmkhatte Egypt gam pan Judah gamah hong ciah kik ding uh a, Egypt gama a teng dingin a pai a nungta lai sunte in kei kammal le amau kammal koi zaw a manin tung cih a thei ding uh hi. Note siat nading ka gensa thute a hong tung takpi ding ahihna thu na theih nadingun Topa in kong ci-in ah, note tungah hih lim kong pia ding a, hih munah note kong thuaksak ding hi. Topa Pasian in ah kamsangpa Jeremiah tungtawnin Judah mite itna, veina, lainatna takpi tawh sam kik hi. Kamsangpa Jeremiah pai in ah, Judah mite aw, na milim biakpiaknate khawlsan tawpsan unla, gamtat hoih lohnate siatna pan Topa lamah hong kihei kik un. Nong kihei kik kei ngeingei vua leh na mailam uh gimna lianpi in hong ngak gige ahi aw. Topa lamah hong ciah kik un. Hong kihei kik un ci-in itna tawh samsamin taitai tawngtawng thu hi leh ta leh, Judah mite peuhmah in amaute itna lainatna tawh a samsam tua Topa kammal awte, thudon peuhmah lo, thusim peuhmah lo, awlmawh peuhmah lo in bangci dawn kik nilnel ta zen uh hiam cih leh, vantung kumpinu ahi Kanaan mite i milim pasian, Molech pasiante ka biak uh takciang ka hau uh hi. An ka kham uh hi. Tua ka biak nawn loh uh takciang kote ka kial uh hi. Ka lawhsam uh hi peuh ci zanzan uh hi. Tua ahih manin hih vantung kumpinu ahi Kanaan mite milim pasian, Molech pasiante pen ka biabia lai ding uh hi. Ka khawlsan, ka tawpsan peuhmah kei ding uh hi. Hih in ah kote thupha hong pia in hong cidamsak hi, ci ta zen uh hi. Kitaitai, kitawngtawng, kithuhilhhilh, kisamsam ta leh hih Judah mite pen a lungsim uh khauh teltal in gen hak lua mahmah uh hi. Hih vantung kumpinu ahi Molech pasiante in kote pen thupha hong pia hi, hong hausak hi, hong cidamsak hi, hong nuamsasak hi ci-in a nungta pasian tungah credit-te pia nawn lo in ah, milim pasiante tungah credit pia ta mawk uh hi. Tanglai in ah hih milim bia Kanaan mite in ah vantung kumpipa zi, vantung kumpinu cih bangin ah nei uh hi. Tua ahih man limtak na na ngai lecin khuamial khuavak, vanpi leipi, muh theih muh theih loh na khempeuh a nei, a bawl, a piangsak, a nungta, a vanglian pen Pasian pen Pasian lah hi ei, kumpipa zong ahi hi. Milim bia Kanaan mite in ah vantung kumpipa, vantung kumpipa zi, vantung kumpinu cih bangin ah nei uh a, ahi zongin ei tapidaw thu um Pasian tate in ah vantungah kumpipa bek i nei hi. Kumpinu i nei kei hi. I Lai Siangtho in ah vantung kumpinu a cih pen Mary hi lai zang lo a, Kanaan mite in ah a na biakbiak uh milim pasian, Ashtoreth pasian, Molech pasiante ahi hi. Tuni-in tapidaw Pasian tate bang hong theisak sinsen nuam ka hiam cih leh, vantungah kumpinu cih bang peuhmah om lai zang lo hi. Vantungah kumpinu a suak ngei zong kuamah kuamah om ngei ngiat lo hi cih hong phawksak le hong telsak sinsen nuam ka hi hi. Tua banah Pasian in ama thuneihna kumpi gam pen kuama kuama tungah hawmsawn ngiat lo hi. Thulkai liangin ah no Roman Catholic RC te in ah Mary pen vantung kumpinu hi na cih pongmawk uh hangin ah Lai Siangtho in ci peuhmah lo lel hi. I Lai Siangtho in ah Mary pen vantung kumpinu suaksak het lo hi napi in deihsakna lianpi tawh RC te in ah i Lai Siangtho melh ziau in Mary pen vantung kumpinu suaksak mikmek mawk uh ahi ve. Ya thu khan ziau mawk. Luka Lai Siangtho lian 1 neu 28na sungah Mary pen Pasian maipha ngah nu, Jesu pen ama tungtawn ah hong suak cih ciang hi in ah Mary pen luahsuk mawhna pan a peng peuhmah lo hi. Amah Pasian hi lai zang lo hi. Ei Tapidaw Pasian tate i lungsim sungah bang memory card hong thun nuam ka hiam cih leh Hindu te in ah Pasian i bawlsa nate Pasian in nei in bia tazen uh hi. Tua mah bangin Roman Catholic RC te in zong Pasian bawlsa Mary mawh nei khat i zohtuh mai-ah kunin bia tazen uh hi. Mary zohtuh mai milim mai-ah kun a Pasian zah khat a va biak dih laizang dingin tua Mary pen Pasian hi laizang lo hi. Nang le kei mah bangin ah mawh nei mi khat ahi hi. Nang le kei mah banga mawhna a nei tua Mary khawng pen va zahtak daldal ding zong hi peuhmah lo hi. Ama tungah thunget ding zong hi peuhmah lo hi. Sawltak lian 10 a neu 25, 26, a lian 14 a neu 23, 14na i sim tak ciangin a sawltakte zong mite na biak sawm uh hi. Ahi zongin amau bangci dawn kik uh hiam cih leh, kote zong note mah bangin mihing khat ka hi lel uh hi, hong bia kei un ci-in nialin kham uh hi. Mangmuhna lian 19 a neu 10, a lian 22 a neu 9nate i sim tak ciangin sawltakte gel uh vantung mite nangawn amau a kibiak sawm tak ciang vantung mite in bangci dawn kik uh hiam cih leh, kote mai-ah hong kun kei un, kote hong bia kei un, Pasian bia un, na ci hi. Minthanna, vangliatna, pahtawina, phatna, biaknate pen tunga a nungta Pa Pasian piak ding hi a, Mary piak ding hi laizang lo hi. Hi laizang lo hi. A no RC Roman Catholic te in ah Mary i milim zohtuh mai kunin pia in zahtakna pia daldal in phatin pahtawi in na hih daldal kei sam uh hangin ah Mary dam lai hi zenzen le kulsa khol peuhmah lo lel ding hi. Bang hang hiam cih leh Luka lian 1 neu 26 pan 55na sungah Mary tektek, Mary mahmah in a nungta Pa Pasian min phatin na pahtawi hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Mary in ah phatna khempeuh, pahtawina khempeuh, zahtakna khempeuh, minphatna khempeuh, vangliatna khempeuh, minthanna khempeuh a tang dingah a kilawm penpen Pasian bek om ahih lam pen aman ngaktel lo mahmah lel ahih manin Mary tektek in Topa Pasian phatin na pahtawi hi. Halleluiah. Hehna thangpaihna lamah na kai kei peuh le cin a siangtakin hong gen mai leng, Mary pen dam lai hi zenzen le no Roman Catholic RC te hong tai nop, hong tot nop, hong thuhilh nop, hong phal loh, hong awi loh, hong kham nopna mun pen nak tam lukhia mahmah lel dingin ah um mahmah lel hi ing. Mary dam lai hi zenzen le RC Roman Catholic te hong bangci tai zen ding hiam cih leh, nambat khat, kei hong bia nawn peuhmah kei un, Pasian bia un hong ci ding hi. Nambat nih, Ave Maria, hehpihna tawh na kidim hi. Tua bang peuhmah in thu hong ngen nawn peuhmah kei un. Jesu min suangin Pasian tungah thu ngen ta un ci-in ah hong tai giap ding hi. Nambat thum, mawh nei lo nu hong cici nawn kei, zak thadah mahmah, ning lo mahmah ta in, kei pen maw, mawh neite lakah mawh nei pen nu hi ing hong ci lai ding hi. Tua zah dong hong kiniamkhiat lai ding hi. Nambat li, khantawn virgin hong cici nawn kei, kisuang lo mahmah ta ing. Jesu a suah khit zawh ta thum le li bang nei lai ing ei hong ci ding hi. Nambat nga, ka limdan ding khong bawl tawm gawp in a mai khongah na kun ngakngak nawn peuhmah kei un. Na dek gui uh kham lel ding hi. Gimhuai lua hi, vaisa lo veute, khawl un, khawl un hong ci lai ding hi. Nambat guk, Pasian nu zong hong cici nawn kei, kei Pasian nu hi peuhmah lo hi ing. Pasian pen ka tapa hi lo hi. Pasian pen ka Pasian, ka Gumpa hi, ka Topa hi ci-in hong dawng lek ziau lel ding hi. Nambat sagihna dingin a video tomno ci khat en pak zual ni maw. Tua a pau thei lo milim, huih a dik thei lo milim, a gamtang thei lo tua milim khawng, lamdung teng khawngah, lamlak khawngah, khualak khawngah na vakpih dangdang kei un. No lah pua kaihkaih lai deh. Zumhuai lua mahmah ve, gimhuai lua mahmah, tawlhuai lua mahmah ve, tapidaw vai kei hong ci lai ding hi. Nambat giat, a cikalah ken khikhina hong sawl ngeingei lopi khawng, a bang dia no Roman Catholic RC te na khina khinkhin nai vua hong ci lai ding hi. Nambat kua, a kei lah vantungah a kuamah khat lah in lah hong la to ngei lopi khawng, no Mary vantung kah pawi cih khawng na bawl kei sa, a bang ci kei nai vua, tua bang khawng a na khawng pen phuak tawmtawm sam lo ding nai ve vua cin hong tai niknek lel ding hi. Nambat 10, a kei a vantung gam a tung ngeingei lah hi lo, vantung kumpinu khawng nong suahsak ta ngel uh zong ki-awi liang na uh cia hong ci kheuh ding ahi ve. Mary dam lai hi zenzen leh hih nam 10 bek zong hi lo, nam tampi hong tot nop, hong tai nop, hong thuhilh nopna tampi tak om lai ding hi. Luka lian 11 neu 27, 28na hong sim nuam ing. Mihon lakah numei khat in Jesu kiangah, nang hong pai numei, a nawi na tep numei, mi hampha mahmah hi, a ci hi. A neu 28, Jesu in Pasian thu za-in a zuite hampha zaw lai hi, ci-in a dawng hi. Mihonpi lak panin numei khat in Jesu kiangah, nang hong pai numei pen mi hampha mahmah khat hi, a cih leh Jesu in hih kisai mate, amah pen mawhna lah nei lo, Pasian nu lah hi lailai, vantungah kumpinu lah hi sawnsawn lai ka lai sai, amah na bia un maw, ci lo ahi ve. Bang hang ci lo? Hi lo ahi cia ci lo. Aina bang ci? Pasian thu za a a zui mite hampha zaw lai hi, na ci ziau le Topa minthanna tang ngiat ta hen. I Topa Jesu na leng in a RC te bawl bang duaiduai khawng a pen bel Mary na bawl lo le lai ve. Tu in a kamsangpa Jeremiah in a Egypt gam sunga om Judah mite khauh takin a Pasian thu tawh na ta in na tawng giap ta hi. Bangtan vei na lungsim na lungtang tawh khauhsak telta lai ding na hi uh hiam? Bangtan vei a nungta pa Pasian milim biakna tawh sawka in se in a nungasan lai ding na hi uh hiam? Bangtan vei Kanaan mite i vantung kumpinu ahi Esther te, Ashtoreth, Molech pasiante bia bia ni loh lai ding na hi uh hiam? Milim pasian khawng bang hangin bia gawp mawk na hi uh hiam ci-in Pasian thu tawh kamsangpa Jeremiah in a Judah mite na ta in na thu in na tawng giap ta hi. A nungta pa Pasian lamah hong kihei kik ta peuh un. Pasian lamah hong zuan kik ta peuh un. Na mawhna pan un hong kisik ta un cici hi. Cici ta leh kuamah kuamah Judah mite in a Pasian thu don nawn peuhmah lo, Pasian awlmawh nawn peuhmah lo hi. Hih ka biakbiak uh Kanaan mite vantung kumpinu ahi Molech pasiante kote in a khia zo lo ding hi ung. Kote in a tuate bek mah ka biabia ding uh hi, ci ta zen uh hi. Tunin sanggam RC te limtakin a na ngai un. Leitungah Pasian hauh cihtaka a hau, Pasian tampi tak a nei, Pasian piansaknate Pasian a nei in a na bia ngekngek. Leitungah Pasian a thensima a nei hih Hindute i biakna khat ahi. Hih khinkhin, hih khinkhinnate pen hong khawlsan ta un. Hong khawlbawl ta un. Hun lua mahmah ta hi. Lai Siangtho in deih lo hi. Lai Siangtho in deih lo hi. Pasian in deih lo hi. Pasian in kih hi. Tua in Pasian hehsak hi. Kong it, kong vei, kong lainat sanggam RC Roman Catholic te aw, Egypt gam sunga om Judah mite mah bangin Pasian thute langpangin milim mai peuh ah kunin bia in, milim biate i biakna khat ahi hih khinnate tawh tuni-in Pasian langpangin Pasian nungngat kha ta hi uh teh. Ahi zongin a kiciangtan lo Pasian itna in tuni dong nang hong zongzong lai hi. Sanggam RC Roman Catholic te aw, Pasian omna panin ah mangthang kha hi teh. Ahi zongin itna le hehpihna tawh a kidim tua a nungta pa Pasian in nang hong zongzong hi. Nang hong zong lai hi. Koi ah om na hiam Roman Catholic RC te aw, na mangthang kha hi hong ci hi. A nungta pa Pasian itna le hehpihna in nang hong zonzon, nang hong kankan laitakin Egypt gam sunga om Judah mite bangin ah na lungsim na lungtang kikhauhsak teltal nawn se kei in. Amen. Mary ရုပ်တု milim mah kul loin om thei keng cici nawn kei in. Mary min suang loin thu ngen thei ngiat keng cici nawn kei in. Mary loin gupkhiatna kingah thei lo hi cici nawn kei in. Misite ading thu ngetsak loin om thei keng cici nawn kei in. Hihih loin om thei keng cici nawn kei in. Mary ရုပ်တု milim lamdung khualak tengah vakpih loin om thei keng zong cici nawn kei in. Mary pen Pasian nu hi ci loin om thei keng zong cici nawn kei in. Mary pen mawh nei lo hi ci loin na om thei keng zong cici nawn kei in. Topa kammal Lai Siangtho in Mary pen vantungah kilato lo hi a cih khit nungsang Mary kilaktohna pawi bawl lo kham loin om thei keng zong cici nawn se kei in. Hih Topa kammal Lai Siangtho mah in Mary pen vantung kumpinu hi lo hi a cih khit nungsang a bang dia Mary vantung kumpinu suah pawi bawl loin om thei keng peuh cici lai ding na hiam cici nawn se kei in. Lai Siangtho in a cih loh nungsang nang zong ci kei pah lel in. Tunin kong it kong vei kong lainat kong deihsak a sak a khang a om Roman Catholic RC-te a neu pen pan a lian pen dong no teng a dingin na tadin kong khat hong puak hi ing. I brought something very, very special to you. Tua in bang hiam cih leh tuni-in Jesu in i ven sumpi tungtawnin RC a kuamah kim ciat tungah zuthawl hong pia hi. Tua Jesu zuthawl nolh kha kei in. Lungdam kipak takin na sang in. Tunin kong it sanggam RC a neu pen pan a lian pen dong a kuamah ciat Topa mai-ah kilui ding hi hang. Aw, vantungah kumpinu cih bang om lo takpi mah a, aw, i Lai Siangtho in vantung kumpinu a cihte lah a kihuai Kanaan mite milim pasiante peuh a genna lah hi mawk mah ve e le. Tu pet pet in ah Topa Pasian kammal thuman thutak lah ka theikhia ta mawk a le. Topa, ka mawhnate hong maisak in. Khial lua mahmah ing. Ka lungtang khauh khempeuh tuni-in nangman hong suzan dikdek khin ta na hih man ka lungdam hi. Na kiang na khephung hong ciah ing. Nang lamah hong zuan ing. Na kiangah tuni-in ding ing. Na mainuai-ah hong kilui ing Topa, hong sang in ci-in kisik kikna takpi tawh Topa mai kilui in nong kipha a, Topa tua mawhmaina nong ngetna ka tuni-in Johan masa a lian 1 a neu 9, a kisik mite, mawhna a pulak khia mite, a mawhna uh a maisak dingin Topa a kigingsa a ready sa in om khin zo ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in na kam panin Topa aw, ka mawhna hong maisak in. Ka gitna lohna, ka gitlohna, ka siatna pan tuni-in na khephungah hong ciah kik in. Hong kihei kik ta in Topa aw, hong sang in ci-in Topa mai-ah kilui in mawhnate pulak in Topa kiang nong zot nak leh tuni-in na mawhnate khempeuh a sawp siang dingin, na mawhna khempeuh a mangngilh cip dingin tuni-in Topa a ready sa in, a kigingsa in om khin zo hi. Tua ahih man tuni-in ei tapidaw piangthak Pasian tate na i lungsim sungah i mangngilh loh ding, i phawk tawntung ding khat in bang hiam cih leh Enok, Elijah, Jesu vantungah kilato hi. Ahi zongin Mary pen vantungah kilato lo hi. Vantung tung ngei lo hi. Nang le keimah bangin vantung nopna pen khansa kha nai lo hi. Tua khit takteh vantungah kumpi khat bek om a, tua in nang le kei biak a nungta pa Pasian ahi hi. Vantungah kumpinu cih bang om peuhmah lo hi. Tuni-in Lai Siangtho tungtawnin Pasian thuman thutak tel khinta na hih manin, bawltawm milim peuh khualak khawngah, lamdung tengah hong na vahpihpih nawn kei un. Tua banah Mary pen vantungah kuamah kuamah in lato lo ahih manin, Mary kilaktoh pawi ci-in pawi khawng hong khamkham nawn kei un, phiat ta un. Vantung a na tung ngei ngiat lo tua Mary pen vantung kumpinu, noma deihsak tawm thu khawng tawh yathu khanin a kumpinu khawng peuh na suaksak nawn kei un. Tuni a kipanin ah Topa kammal Lai Siangtho tawh a kitukalh, a kituak lo, a palang RC Roman Catholic te upnate khempeuh lei sungah phum bawl ta ding hi hang. Hih la a sa sanggamnu le sanggampa pen a aw bel hoihsa ing. Ahi zongin a la thu in Pasian lungtang na sak ahih manin, Pasian a lungdamsak ding la hoih tampi tak mailamah hong phuak unla, la poi peuhmah hong phuah sawm nawn kei un.